Búin er fristing ýmisleg, þá líf og sál er lúð og þjáð, líkill er hún að drottins náð. Amen. Það eru dýrmætt lífsgæði að eiga bænalíf. Í fjallræðu Jesú segir frelsarinn biðjið og yður mun gefast. Leitið og þér munuð finna, knýið á og fyrir yður mun upplokið verða. Því að hver sá öðlast sem biður, sá finnur sem leitar og fyrir þeim sem á knýr mun upplokið verða. Í þessum kröftugu orðum er fólki það lofurð að trú er aldrei stundu til ónýtis. Sá sem í einlægni biður, honum mun gefast. Sá sem leggur af stað í það ferðalag að leita æðri sannleika, mun öðlast innsýn í hvernig lifa má frómu lífi. Og sá sem knýr á inngöngu í samfélag við lifandi guð, mun reyna gæsku hans. Í beinu framhaldi af þessu ákalli til iðkunnar bæna og sannleiksleitar, dregur Jesús upp þá mynd af því nána og kærleiksríka sambandi sem þar liggur að baki. Er nokkur sá faðir yðar á meðal sem gæfi barni sínu höggorm ef það biður fisk eða sporðdreka ef það biður egg? Fyrst þér sem eruð vondir hafi vita á að gefa börnum yðar góðar gjafir, hversu miklu fremur mun þá himniski faðirinn gefa þeim heilagan anda sem biðja hann? Að mikilli mælsku list dregur Jesús upp fáránleika þess að foreldri mæti ekki þörfum barna sinna. Sá atburður að foreldri beri ban eitrað skriðdýr á borð fyrir barn sitt, er það biður mat, er í huga Jesú jafn fjarstæðukennt og að Guð heyri ekki bænir okkar. Líkt og faðir leggur sig fram að brauðfæða börn sín, þannig seðjar Guð jafnt líkamlegar sem sálrænar þarfir þeirra sem hans leita. Bæna arfur okkar Íslendinga er ríkastur við rúmstokk barna og til þessa dags er mikill meiri hluti foreldra sem biður bænir með börnum sínum. Það er mikið þakkar efni og mikilvægi bæna iðkunar með börnum skildi aldrei vann meta. Bænir leggja grundvöll að því hvernig börnum tekst að glíma við tilvista spurningar sem fullorðnar manneskjur og veitir þeim aðgang að uppsprettu sem aldrei þrýtur. Á sama hátt er bænalífi bernskunnar unnið gríðarlegt forvarnastarf. Það hef ég margreint í starfi með ungu fólki að barnatrúin og bænalífið í bernsku reynist oft fyrsta fótstigið til gæfuríkrar framtíðar. Einar Benediktsson orðar þetta athvarf sem að bænalíf bernskunnar veitir í gegnum lífið í ljóði. Er að nefndi landið helga. Þar segir: Þótt allir knerrir berist fram á bárum til brots við eina og sömu kletta strönd. Ein minning fylgir mér frá yngstu árum, þar er sem blíki á höfn við friðu lönd. Ég man, ein bæn var lesin látt í tárum, við ljós sem blakti gegnum vetrar húmið, og svo var strokið lokki af léttri hönd, sem litla kertið slökkti og syngdi rúmið. Það barn sem elst uppi þá heimsmynd að það sé dýrmætt sköpun Guðs og lærir hvernig leita má til hans í bæn og trúar lífi, öðlast fótfestu fyrir lífstíð. Mikilvægasta embætti kirkjunnar er því í höndum foreldra, sem með uppeldi sínu, bænum og samfylgd með trúnni leggja grundvöllin að framtíð barna í landi okkar. Trúin birtist í sinni fegurstu mynd við rúmstokk barna sem borin eru á bænar örmum ástvina sinna og í þeim aðstæðum þar sem við á lífsleið okkar finnum þörf til að leita Guðs í bæn. Í slíkum aðstæðum er Guð ávallt nálægur og reiðubúin að veita okkur þann kraft sem við þurfum til að eignast það líf sem okkur er ætlað. Það eru engar aðstæður svo dimmar að ljós Guðs geta ekki brugðið þar birtu. Ekkert ranglæti svo illt að gæska hans geta ekki veitt þangað kærleika
og ekkert áhyggju efni það þungt að bænin geti ekki létt huganum þá byrði. Við skulum byrja. Metta oss að morgni með miskun þinni að við megum fagna og gleðjast alla daga vorra. Gæska drottins guðsvors sé með oss. Blessa þú verk handa vorra. Amen. Thank you.